Letras de Sangre. Una semana, un autor. Dedicado a todos los escritores del mundo, porque detrás de cada relato, libro, cuento o texto hay un gran trabajo de un gran artista que comparte con nosotros su mayor tesoro y en ocasiones sus vivencias personales. Plasman historias, hacen aflorar nuestros sentimientos y nos trasladan a otro momento o lugar, haciéndonos sentir en ocasiones lo mismo que el personaje. Nos hacen soñar, aprender, crecer como personas y descubrir sensaciones, historias y lugares nuevos. Un lugar donde además yo disfruto de una de mis grandes pasiones, la locución y la narración, dando voz a estos autores. Bienvenidos. Esta noche, en Letras de Sangre, Ronquidos y la otra de José Manuel Frías. José Manuel Frías es investigador, escritor y compositor, entre otras cosas, y un gran amigo y compañero. Ha escrito decenas de libros sobre misterio, además, también relatos de terror, destacando La Cosa Oscura. La tapa de este libro es pasar a ese otro lado donde las pesadillas se hacen realidad, donde una forma oscura y viscosa va reptando por tus piernas hasta aprisionarte la garganta, impidiéndote gritar. La Cosa Oscura es una colección de textos en descomposición que nos enfrenta a mentes desquiciadas, perversiones, remordimientos, alucinaciones, fantasmas, demonios, monstruos y maldiciones. Su autor ha exprimido el veneno que habita en su cerebro, ese tumor grumoso y maloliente que conforma lo peor del ser humano, trazando con su tinta esta baraja de los horrores. En la actualidad es presentador, reportero, guionista, asesor y corresponsal de diferentes medios de comunicación de radio y televisión a nivel internacional y publicó de manera habitual en las revistas Más Allá, Año Cero, Sexologies y Sensuality. Hoy vais a escuchar dos relatos de temática totalmente diferente, Ronquidos y la otra, porque en esta sección todo está permitido. Más adelante escucharéis otros relatos de este autor y más concretamente de La Cosa Oscura. Podéis seguir todo su trabajo en josemanuelfrias.com y encontrar todos sus libros en Amazon. Además, podéis visitar su canal de YouTube, Poe el Alquimista, donde encontraréis gran variedad de contenido. Ronquidos, de José Manuel Frías. Otra noche en vela. Los ronquidos de mi marido no me dejan dormir ni con tapones en los oídos. Y ya no es el ronquido en sí, sino su sonoridad. Ese retumbar en la habitación como si ésta careciera de mobiliario y cortinas. Es un sonido que se mete en el mismísimo cerebro, en los huesos, en las articulaciones, en el sistema nervioso. A veces me entran ganas de gritar, de dar patadas hacia su lado de la cama. Pero sé que es inútil. Al final, opto por respirar profundo y esperar a que pase la tormenta. Siempre pasa, más tarde o más temprano, y regresa ese silencio que me permite calmarme y descansar. Algo necesario para una anciana que ya de por sí duerme poco y se despierta cuando cantan los pájaros. Esta noche es peor, o me da la sensación de que es peor, de que su boca no es una boca, sino el motor de un avión. Es un auténtico gruñido de fiera. Y aquí estoy, con la almohada enrollada en la cabeza para amortiguar el incómodo sonido. Algunos me recomendarían un médico para mi marido, o un cachivache de esos que se enganchan en la nariz para evitar en mayor o menor medida los ronquidos. Pero creo que sería mejor un psiquiatra,
no para mi marido, sino para mí, porque él hace unos meses que murió y yo sigo escuchándolo roncar en su ladito de la cama, ahora vacío y frío. No, un psiquiatra no, en tal caso un exorcista, porque el vecino acaba de golpear la pared gritando: «¡Deja ya de roncar, por el amor de Dios!». La otra, de José Manuel Frías. Duermo y sueño. Tras de mí siento aún el calor de tu cuerpo y oigo tu respiración suave y acompasada. Lo percibo todo desde ese estado intermedio entre la vigilia y las tierras de Morfeo. Desde esa fina línea donde, por unos instantes, uno es consciente de un lado y del otro. Pero ahora voy cayendo irremediablemente al otro, al del sueño. Olvido lo que dejo atrás, el calor de tu cuerpo y tu respiración. Y sueño, duermo y sueño. Otra vez me reencuentro con ella, con la otra. Aparece de entre la bruma, siempre vestida de manera provocativa y letal. Esta noche luce de negro. ¿He dicho noche? Aquí es de día, y un sol radiante lo inunda todo. La noche está en el otro lado, el de allá, a lo lejos. El de tu suave respiración que ya no escucho y tu cuerpo cálido. Tu cuerpo que ahora he olvidado por completo, desplazado de mi memoria por el de la otra. Hoy toca bosque y árboles y pájaros y ardillas. Cada vez es distinto, distintos escenarios, distintos juegos. En una ocasión yo fui camionero y ella autoestopista. En otra, ella era ahogada y yo socorrista. Gimnasta y monitor, profesor y colegiala, clienta y camarero. Hoy toca bosque y leñador y chica extraviada. Chica que porta pantalón corto y blusa de tonos oscuros y cara de asustada. Ella, chica extraviada, y yo, leñador. Leñador que la guía trazándole un mapa en la tierra y la invita a pasar a la cabaña a descansar. Y la chica extraviada que acepta y agradece y se desnuda y me desnuda y nos amamos. En mitad del sueño, la inquietud se apodera de mí. Es el miedo a que tú, desde el otro lado, hayas dejado de respirar suavemente y, no sé de qué manera, estés observándome a través de una rendija desde la ventana de la cabaña, enojada, defraudada. Yo continúo abrazado a la otra, fundiéndome con ella, aunque siento vergüenza por haber olvidado tu cuerpo. Solo me acuerdo del de la otra, ese cuerpo nuevo que se estremece debajo de mí, con su cabello azabache y largo y sus ojos almendrados y verdes. Termina la función y despierto, agitado, atemorizado, sonrojado. Quiero recordar cómo eres. Te miro y el aliento queda atascado en mi garganta. ¿Eres tú o la otra? Me pareces la otra y me asusto. ¿Cómo ha aparecido en la realidad? Pero pronto me doy cuenta de mi error. Cuando me sereno, cuando logro sacudirme el sopor, sé que eres tú.
con tu cabello azabache y largo y con tus ojos almendrados y verdes. Ahora lo entiendo. Siempre fuiste tú, aquí y allí. Siempre te soñé a ti, aunque al dormir olvidara tu cuerpo y lo reencontrara como si fuera nuevo al otro lado. En este momento abres los ojos y me miras con asombro. Quedas absorta por un instante y después sonríes. Me dices que has soñado conmigo. Me confiesas que lo haces a veces, aunque en el sueño parezco otro. Me revelas que en ocasiones en tus sueños tú eres autoestopista y yo camionero, tú ahogada y yo socorrista, tú gimnasta y yo monitor, tú colegiala y yo profesor, tú clienta y yo camarero. Y esta noche, tú, chica extraviada, vestida de negro, y yo, leñador. Podéis seguir a José Manuel Frías y todo su trabajo a través de su página web josemanuelfrias.com, encontrar todo su trabajo y libros en Amazon y visitar su canal de YouTube Poe el Alquimista, donde encontraréis gran variedad de contenido. Si queréis poneros en contacto con el programa, podéis hacerlo a través del correo electrónico laseptimapuerta@gmail.com, sustituyendo las T's por un 7. Podéis seguirnos a través de las redes sociales en Instagram, Facebook, iVoox, YouTube, Twitch y Twitter como La Séptima Puerta. Recordar sustituir siempre las T's por un 7. Os esperamos la semana que viene en Letras de Sangre. Una semana, un autor. Espero que hayáis disfrutado. Muy buenas noches.